Курмил пичче кӗрхи вӑхӑта пӑхмасӑр карчӑкӗпе пӗрле Шупашкара каять. Унта вӗсен ачи пысӑк вырӑнта тӑрать. Ывӑлӗпе кинне курма, куҫа-куҫӑн калаҫса ларма васкаҫҫӗ ватсем. «Ывӑнтӑм, — тет старик, — канӑттӑм ҫитсен. Ҫитесси кӑна, чӑт, старик, унччен». Акӑ хулана та ҫитсе кӗчӗҫ, хваттер алӑкӗ умне пырса тӑчӗҫ. «Прахвур!» — тет амӑшӗ, «Прахвур!» «Чим, ан кӑшкӑр-ха, мур! Хулара йӗркеллӗрех пулмалла, ав шӑнкӑравне ҫеҫ туртмалла». Шӑнкӑрав сассине илтсе-и е ют мӗлкесене сиссе-и, шалтан пӗр ҫепӗҫ майра тухать. Ватсем ҫине сиввӗн пӑхать, калама та калать сӑмахне, ӑнланмаҫҫӗ лешсем вырӑс чӗлхине. Кинӗ кунта нумаях тӑмарӗ, атьӑр кӗрӗр тесех пулмарӗ. Ватсем кинне ӑнланчӗҫ халь тин. Командир, командир терӗ кин. Элле Прахвур командира тухнӑ-ши? Тухман, командировка ҫеҫ кайнӑ тет. Хӑҫан килет-ши? Вӑл хӑҫан килессине ӗнтӗ кам пӗлет? Эх, тухмалла марччӗ хулине, урасем ешӗнчӗҫ вӗт, ларса канӑттӑм, тет старик. Вӗсем пусма ҫинче ларнине эп хам та курсаттӑм.